بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rohingya nosol hótom gorár yadgarir 8 bosóror din. Muhtaram, añárar adoror baf ma ar bái boin ókkol ar hár tobkar hók insaf soinna manúicoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25e Agost 2025, Rohingya jinosaid 8 bosóror furadde din. Bibinno decót hók insaf soóiya, dorot rakóiya manúicor fúañti miliyóre Rohingyar jinosaid goijjé dé din ibáre Rohingya zati ókkole falon gorér. 2017 sal Agostor tarík ibá mazé Bormar zalem militeri ar Mogor háraf terrorist group ALP ar Buddhist lidar ókkol miliyóre nosol hótom goríbar jinosaid salaiyé. Rekod mutabek prai 30,000 Rohingyare cóhid goijjé. Rohingya 34,000 gura fuain ziyata oinot fura di maijjé. Hár boyocór 18,000 Rohingya maa boinore rep goijjé. 1,14,000 Rohingyare torcar goijjé. Abar 1,15,000 górbari fura diyé. Ar 1,13,000-oró beci górbari dóngco goijjé. Prai 600 fara dóngco goijjé. E andár din ibá beci perecanir histori, ze dinot añáráre jinosaid goijjé. E din añára nofóraiyum, din ibá añáráttun fórai nozon sa. Añárár fiucar jenerecon aiyédde nosolor e hala dinor hotá monot gorái diya foribó. Íinor asór aná foribó. E hotálla fottí bosór e yadgarir din falon gorá dorkar. E jinosaid gorónor zoriya añárár lak lak manúic górbari ar zaga zobin sáriyoré bidecór mazé rifuzi boni giyói. Añárár maa boin ókkol zilloti, dhor, córom ar ocánti mazé zindigi gorér. Tarár izzotor hefazot nái, ze honó kiyottún zulúmor cíkar uwát asé. Añárár zatir manúic sitizencip rait ar baf dadar dinna zobinot human rait baiolecon, e jinosaid gorónor zoriya añárár zaga zobin ar sombotti lutfat gorí felaiyé. Añára zati hísabe thiki táka muckil óiye ar dil báñgi giyói. Roidot, zórot, sára sára, faárot, zoñlot, zai zagói de híndilla gorí felaiyé. Hén thaimor mazé añáráttun zuddo jihad sára basi táka ar honó fot nuaccíl. Añára zani, endilla jinosaid cúdu 2017 25e Agoste óiye dé noó. Histori mazé añárár koumor uore barbar endilla zulúm óiye dé asé. Zalem cúdu Bormar militeri noó, fúañti Mog terrorist politik lidar ar Arkan Armi e terrorist gurufó asé. Endilla fottí Rohingyar nizor nizor mukabela gorár self difensor odikar rait adayer zimmadari asé. Rakáin Armi e ar añárár koumor uore ehóno zulúm gorát asé. Hín zoltittú zolti bondó goríbar húciyari zanai. Aijja yadgari dinot añárar cóhid óiye dé ítarallá Allar hañsé mogférotor dua gorí. Añárattún e hotágan zanon saá, aijja 8 bosóror baade yó añáráre zulúm odde tokolif faiyé dé íinoré honódin nofóraiyum. Añárar uore zulúm soli giyói dé híinoré hoctho hísafe, hocthor híssa hísafe dilot rakí añárar insáf, azadi, muúmikká cántilla ettefáki óiyoré muúmikká ham gorí zaa foribóu, incáallah. Añára aró rikuwes gorír intarnecenal komiunitis ókkolóre, añárar Rohingyar morotfuain, maiyafuaindór furafuri nizor hók, rait loiyóre, izzot loiyóre, kúci gorí, taratari firi zaibólla kucíc goríba bóli acá gorír. Añára aró dabi zanai, zará añáráre zulúm goijjé, tará fottí ekor bisar goríbolla. Beggúnoré cúkuriya zanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.